Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum memulai pengajiannya, saya mau mengingatkan tonton sampai habis agar tidak gagal paham atau salah mengartikan. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayat niki niku ayat paling spesial kangge sejarah Islam. Napa al yauma akmaltu lakum dinakum. Terus kula nu ngaji niku ulama sing paling kula nurut dalam kefiah ngaji tarbiyah niku Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri niku termasuk madzhabul khamsah, cuma mboten mudawan kitab. Sing nadwin kata Imam Ghazali. Jadi piyambake nak milih wektu niku, misale ngaji sedurunge zuhur. Engko nglangkai zuhur bar zuhur. Engko ape asar ya ape asar, engko asar nglangkai asar. Mergo jarene pas ke ngaji ngenteni zuhur, dadi ngenteni barang apik terus setane bingung perkara. Itu masyhur kata Sufyan Ats-Tsauri, dia punya riwayat hadis orang Islam itu bisa menaklukkan setan karena baina faridatin qad qadaha wa baina faridatin intadharaha. Sehingga kita ini selalu baik. Kalau balen malih, dia adalah orang termasuk riwayat bahwa Nabi itu nak ngomentari dua sholat fardu itu, misalnya kayak tadi sholat subuh kan, baina faridatin qad qadaha, berarti kayak nglakoni sholat subuh. Setelah subuh kita hidup itu menunggu sholat zuhur, sehingga setan ini bingung perkara ini bar nglakoni sholat subuh ditakoki, apa jam 09.00 santai-santai iki lho ngenteni zuhur, jam 10 ngenteni zuhur. Kakuati setan, ternyata orientasinya orang Islam itu baina faridatin qad qadaha wa baina faridatin intadharaha. Dadi fardu sing istilakoni, mbek fardu sing di enteni. Mulane ke salat sunat terus. Ambek kula ora salat sunat dhuwur kula ganjaran. Perkarane sampean salat sunat iku apa ya kaya napa ngene ate ku kadang elek, kadang eling ra di dhuwit terus duha. Dadi eling ra di dhuwit sik terus duha jadi korban digo alat mancing, digo alat napa? Eleng BPKB wae bayar, ingat duha. Elengnya di sini. BPKB terus duha jadi korban. Kelakuan. Ya, tapi pangeran apian ngono ya ora apa-apa. Kita tak warai carane nalokno setan ya. Cobalah Anda berpikir begitu bahwa kita sebagai muslim itu kita selalu bina faridatin qad qadainaha, misalnya kalau kita qad qadainaha wa bina faridatin nantadiruha. Jadi sehingga setan enggak punya waktu. Itu hikmahnya sholat dikasih waktu. Mergo kowe mangan sarapan kok jam 09.00 sing rokok ya rokokan, sing lamun-lamun. Terus setan itu kowe ngono terus ning atimu, pokoke ngenteni zuhur. Sehingga setan wis kakuati tenan. Padahal niatku wis diitung. Jadi akhirnya kowe sholat terus subuh, sholat terus nganti zuhur. Mergo aktivitas yang ngenteni zuhur. Engko bar zuhur yang ngenteni asar. Lagi rotok lha iya. Mulane rai kula rai wong salat terus najan jarang. Mergo orientasine ngenteni napa? Salat. Mulane agama iki dianggap sempurna. Dadi kok aja darani bainal asri wal maghrib ora ana salat sunat. Mergo makruh agak masalah. Mergo mau berasar kowe ngenteni tekane maghrib. Bar maghrib ngenteni tekane isya. Jika kowe ngenteni wong, kok ngopi-ngopi lho ngenteni tamu. Wis padha ngopi-ngopi ngenteni zuhur, ngenteni wong. Suwene nang ngenteni pinter. Oh itu malah bisa sing mati apa? Ra pinter-pinter. Iki malah gajaran tok. Mergo ora kelaksanan terus dadi. Ya apa kok ngaji ngenteni apa? Oh iku malah gajarane gede. Mergo tambah akhir no. Tambah akhir. Ini kayak pulsa tambah batas ya. Mulane kaji terlambat itu sanggepe ana hikmah. Mulane kaji ngenteni 15 tahun. Wah malah ganjarane wae iki ngenteni. Ane kalau mengke syukuran supaya niati niki nyukuri ayat al yauma akmaltu lakum dinakum. Agama iki dianggap sempurna. Jadi mestinya kita ini wis gak di masalah karena tadi apa? Ane sampai Sayyidina Umar ngendikan afdhalul ibadah intidharul fardh. Afdhalul ibadah intidharul fardh. Api-api ibadah iku arep-arep ana solusi, arep-arep seneng. Seneng iku ibadah, arep-arep tok gitu. Ibadah. Kok kena arep-arep seneng setidaknya kan anggap pangeran Rahman Rahim. Kayak diutang wis bayangno iso nyaur. Salera
Bojo mulai nih bareng kapan-kapan balik. Misalnya ra balik Allah, sementing arep-arep apa? Arep-arep napa? Balik. Soale diarep-arep wae ra usah tenanan, tepak-tepakan apa? Jadi pokoknya ya wis apa ora ditakdir apa? Ditakdir gak balik, takdir. Pokoknya inti doro syarat ngenteni apa? Ngenteni. Bon kula terus mengke kula wacana sing fikih iki. Maitah iku maknane iku aklu. Wadam lahmul khinzir maknane apa daginge celeng. Maknane bagian saka napa? Celeng. Nggih bagian saka napa? Celeng. Wa amalan perkara uhilla kang den sembelih apa ma li ghairillahi krana peruntukan nyebut liyane apa. Jadi li ghairillah maknane ngeten. Iki sing digo dalil tiyang-tiyang Wahabi wong manakipan pitike haram. Wong manakipan iku ana alasane wa ma uhilla illa awale disembelih iku ape ra dikekno pangeran. Ya mosok ono wong nyembelih pitike-pitikno pangeran kan ya ora ono. Kasus. Dadi namane ngeten wa malan perkara uhilla kang den sembelih apa mali wirillahi kelawan nyebut liyane apa. Muga napa manane wa ma uhilla wa malan perkara uhilla kang den sembelih apa mali wirillah krana liyane Allah. Berarti napa? Kewan-kewan sing disembelih go manakiban tinggi tahlilan haram kabeh mergo wa ma'uhillah. Ya kasus. Mulane Imam Suyuti nakwil bi andu biha alas miwirihi pas nyembelih memang nyebut ora bismillah tapi nyebut ismu liyane Allah. Ora kok maknane iku nyembelih demi liyane Allah. Lah kabeh wong nyembelih ya demi liyane Allah. Mosok pangeran mbok sugoi. Itu aneh-aneh. Goblok kok diorganisasi. Wan tas taksimulan ento gawe sumpah sira kabeh. Tatlubu tegese golek sira kabeh al-qisma atau golek bagian, mana golek sumpah teng mriki manane golek bagian. Tatlubu tegese golek sira kabeh al-qisma bagian atau al-qasma sami. Nak kismun bagian sing tertentu, nak kosmun niku apa kemampuan membedakan. Dan bahasa Arab misalnya kismun berapa itu kelas berapa. Kalau kosmun itu cara bagi. Misalnya kita bojo telu niku milir itu jenenge apa? Kosmun. Wal hukma lan golek keputusan. Oleh gawe keputusan bil aslami kelawan aslam. Jam'u zalam min fatiza wa dhammiha ma fathilam. Manane kithin tegese wadah. Pokoke walhasil wong Arab dhisik ku yo wau ya. Nah ape lunga penting utawa keputusan proyek penting gawe kertas-kertase dhewe ditulisi amaroni robbi nahani napa robbi kertas iki Allah ngutus iki Allah nglarangi dikocok-kocok dhewe kok nak metu amaroni robbi dianggap pangeran mongkon ya nak nahani robbi dianggap pangeran lha ditulis-tulis dhewe dikocok kegelan kan kaya kowe nek kang wong kejawen kan ya ono ape lunga paling penting pas ngarepe bluluk ceblok wah elek iki balik mati rezeki. Kalau yo isih di kanca ngono, padahal yo rada kiai. Ngapain lu ngomong operasi itu kan? Kalau pas teko niku iku bluluk ceplok. Malah aneh nak bluluk nempel terus. Berarti alamat elek. Iya jenenge bluluk maslahate yo. Wong ndekne wis ra produktif aneh-aneh. Oh, kiai sarap kok iki. Tapi kadang yo tatoyur wis kunane kuno. Terus zaman Nabi Adam ngantos Nabi Muhammad problemnya ngadepi umat ya napa tatoyur mana dibahas Quran berkali-kali napa inna tatoyarna napa bikum mulai riyen tairukum semua ma'akum macam-macam tair tatoyur mutayarah niku karena manusia itu punya sisi yang namanya khayal kan mergo nggih wong iku mesti bareng ro wong jubahan terus iku sawangane pantes lho dadi wong sing sing keramat. Sing anut yo ono sing profesor, sing dosen macam-macam. Lah multi level agak rasional. Sing anut yo akeh kiai. Wis kono wis piye? Mergo manusa di sisi napa? Khayal. Ya itu manusia, sak pinter-pintere wong di sisi khayal. Nah cuma khayal di zaman dulu melibatkan berhala. Nah saniki kan melibatno tomak. Duwe barang dadi berhalane duwe jane. Mungane Nabi dawuh ngoten zaman akhir Taisa abdud dinar wa abdud dirham. Sebenarnya niku ora kaulane lata usia tapi kaulane napa? Dirham ben apa? Dinar. Terus iki gambare Palwarit niku Pak sing duwe niku. Ngajar ono sing darani gambare Palwarit. BI yo nasionalis sing darani. Logo BI. Nah seperti itu kita akan repot ya. Makanya napa? Ngendikane Nabi niku at-tiarah niku
fil khayli wal mar'ah. Umpama iya iku fil khayli wal mar'ah. Dadi wong Arab ketika wis Islam lah. Iku yo ngoten kan. Misale golek bojo nak ngene ngrejekeni, sing ngene ngrejekeni. Yo macam-macam ndek definisi dhewe-dhewe. Makanya kan terus ana definisi sing sampeyan rasa tersinggung ya. Sing jelas sing bahaya ku kriting jadi. Imam Syafi'i itu gak ada cerita, serasa imani kamu cerita. Lo nak kaya katoknya ngombak orang kriting. Ngombak sampai kriting itu beda. Jadi Imam Syafi'i itu sausnya alim alama. Sausnya alim alama nih ngaji kitab firasat. Kitab firasat. Tapi ono syaratnya lho, kombinasinya ambek ndi ora apa? Jadi ambek ndi pesek terus mripate sitok. Ketok angel lah golek sing kombinasi. Iya, karena kombinasi mang syaratnya degil kudu kriting ngendek mripate sitok, pesek, juling, pokoke ngono, pokoke tarife. Sengkuni Bu. Ya, gambaran sengkuni ngene ya. Baik singkat cerita Imam Syafi'i itu kan dia ngaji di Imam Malik di Madinah. Sausi Alim kan pindah ke Irak ngaji teng Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Sahibu Abi Hasan Hanifah. Badan niku ngaji teng Yaman. Nah pas ngaji teng Yaman itu diajari ngoten niku kepataan dek nape mulai ketemu wong seperti itu. Apikane ra karuan. Apian. Dekne ape adus ora oleh adus kecuali ngenteni digodhogno banyu. Mergo pas musim apa dingin. Anake ning kamar ngarep diusir mergo ben digoni Imam Imam Syafi'i daran wah kita pergi bodoh. Nyatane wong sing mau ndik ya ndik sing mau sing macam-macam. Ternyata wong apian. Kitabe meh diobong mergo dianggap kitab bodoh. Bareng nginep 7 dina ngene-ngene dekne pamit. Imam Syafi'i pamit. Jebule kon bayar. Uang mandi dentung. Kamar sing aku tak rewangi ngusir anakku kok mbok kon gratis. Barang totalan sak dhuwure harga rata-rata. Kitabe sampe yo wis kitabku tak gowo meneh perkara. Jadi Imam Syafi'i iki wong lucu dadi tau kebodhon bareng. Tapi kula seneng Imam Syafi'i. Kula seneng kotoke. Jadi ulama itu kudu kotok. Kadang ya iso jawab dia nak bantah-bantahan mbek Ashabul Malik. Ya bolak-balik iso jawab, tapi metu kotoke napa? Kula wingi pas mulang lare sarang kula terangaken. Imam Syafi'i iku kula gadah kitab. Mani lho. Mani iku kan cara Imam Syafi'i suci. Suci tenan orang wis pokoke suci. Sehingga ya suci dibantah deh. Tapi mani iku metune kan kok makhrajul baul. Makhrajul kok iku saudarane suci kok. Jare Imam Syafi'i kan nek sarung kena mani cukup ditafrik dikeroki utawa piye. Iku ora krana najis, krana kowe mungkin jijik utawa gak nyaman. Tapi ke salat ra apa dibantah. Laukana fi nafsihi tahirun. Kulo cek apal sing batane. Laukana fi nafsihi tahirun, lakana fi makhrajihi ma yunajjis. Wa huwa al-baul. Umpama iku tahir tenan. Iku kan lakana fi makhrajihi ma yunajjisu. Pas ketika keluar itu kan pasti kena najis karena makhrajul baul. Wa anta taqulu, jare sing bantah ya pinter. Wa anta taqulu law shallaina, ketika kita sholat dan memegang telur nggih, wa hamalna al-bayda, bayda telur dan belum kita basuh. Itu kan hukumnya gak sah dari Imam Syafi'i. Imam Syafi'i pertama saiki ana wong salat nyekel dok sing lagi apa? Betul. Jadi Imam Syafi'i salate gak sah mergo mutanajis. Kan lewat ning makhrajur ras gitu. Kalau paham. Kok ibu pinter. Lalu lucunya Imam Syafi'i muni iya rasa perkarane apa? Nggawa najis, nggawa mutanajis. Cara zahir kan terdesak Imam Syafi'i. Dan Imam Syafi'i ku jawab lucu, aku seneng kotok ya. Aslu kaulina, asal usulnya aku muni suci ku perkarane hadis, ora perkara akal-akalan ngono. Jadi metu kotoke dene, waduh. Aku ya pas maca iku iki kalah iki malah. Jadi
Ora iso tetep apa? Suci. Suci wong aslu kaulina perkara riwayat ora perkara akal-akalan kias muni. Terus dene muni, ya mau terus akbarona Malik terus ngene nganti tok Sayyidah Aisyah kana tufariku mania napa Rasulillah sekedar tafrik napa dikerok. Terus fasol la fihi terus Nabi salat nganggo klambi iku. Wis dibantah meneh. Jangan-jangan seperti ini, jangan-jangan itu khusus atau apalah pokoknya mesti dibantah meneh. Terus bantai Imam Syafi'i ini yang saya senang dari Imam Syafi'i. Kowe iku nek dadi mukmin, kudu ngakoni keajaiban sing diciptakno pangeran. Piye-piye pangeranku mampu nggih barang suci saka barang najis. Maksudnya kowe nek kadung dadi wong mukmin sing waras. Terus tapi masalahnya ketara nek dia orang Quran, dia memang terkenalannya Quran, hafal Quran mulai alit. Mulai alit hafal Quran nganti ora kowe hafal gedhe opo. Lali kena BPKB. Kena kreditan ya apa? Tuntas ya. Imam Syafi'i maca iku. Wa min ayati qudratillah iku gawe labanan kholisan saiko isari padahal min bani farsin wa dam. Sedene cerita. Kowe iku nek dadi wong mukmin sing ngakoni kudrohe Allah Taala. Saiki Allah iso gawe barang suci padahal yakhruju min bani farsin wa dam. Terus nek maca ayat wa innalakum fil an'ami la ibran nusqikum mimma fi butunihi min bani farsin wa damil labanan kholisan saiko isari. Ngamuk Imam Syafi'i. Menang akhirnya sing bang. Tapi dia nanti terdesak cara hukum kias ini habis dia. Ngamuk. Tapi Allah tetap iso. Tapi Mas Syafi'i kabeh setunggal. Dekne iku nek wis ngadepi sahabat niku taslim. Jadi Mas Syafi'i nanti dibantah juga sama ashabnya. Akhirnya dia cerita, termasuk dalam kudronya Allah adalah kemampuan mengeluarkan barang suci dari barang najis min bani fartim wa damil. Jane ana labanan kholisan. Ini kan jarak raus najis, dam najis. Tapi Allah nyatane iso ngetokno labanan kholisan sa'ikhul syar'i. Terima Syafi'i tapi bagusnya itu kata beliau, saya berfikih sesuai yang saya mampu dan saya akan mengkiaskan sesuatu yang harus saya kiaskan. Tapi ingka na ahadun ashabi Rasulullah tidak seperti ini, kamu boleh ikut sahabat itu. Meskipun saya mengatakan fi'luhu atau fi'lu ba'di sahabi tadi tidak hujjah, kata beliau tidak apa? Misalnya begini, beliau mengatakan kalau sholat itu harus niat, kalau niat itu harus ta'yinul fardiyah, ta'yinus sunniyah, kalau sunat yang ngomong sunat, kalau berdua. Juga ta'yinul rakaat, kalau kamu sholat duhur itu berapa rakaat? Kalau 4 ya 4, ya kan ada kemungkinan kosor, bocah ngaji ora tenanan. Misalnya gue ngadung niat papat kok kosor kan nggak boleh, atau niat kosor jebul itmam karena nanti tidak sesuai. Ya. Sholat sunat juga gitu, misalnya sholat malam ya kamu harus pastikan taktek masna dipotong per 2 rakaat apa terus gloyor sholat apa tambah apa tasyahud awal ya. Dibantah sama Imam Syafi'i tapi apike ngoten. Terus dia cerita, kecuali yang melakukan itu badu ashabi Rasulillah, aku taslim. Termasuk dia cerita Abu Dzar itu nak sholat itu suwi. Terus sepuh sholat itu suwi. Suwi digojlok mek tabiin. Ya Abu Dzar den tadri kam sholat. Jenengan ngertos mau pinten rakaat pinten sholat jenengan. Itu sholat itu suwi, wis ono 8 10 seralere sepuh wis sholat. Aku tadri kam sholat. La adri. Aku yo ora roh ya. Lah terus niate sebut jawe tapi walakin wa yadri. Aku ora roh tapi apa pirsa sing penting iku pangeran. Wong sing biji iku pangeran. Sing nentakno ganjaran ora ya pangeran. Penting iki jurine roh. Krono ya. Jadi makanya Abu Dzar ketika ditanya, makanya ini kan beda ya. Sahabat dengan tabi'in itu sudah beda. Sahabat itu lebih lugu karena dia saking parke pengirannya. Ya lugu sekali. Itu tadi. La adri. Tapi walakinna wa yadri. Makanya kata Imam Syafi'i apa? Qaulu sahabi laysa bihujjatin. Pendapat sahabat itu tidak mesti harus jadi hujjah. Karena kalau kamu mengikuti 1-2 sahabat, kadang mu'dhamu ashabi Rasulillah atau jumhur ashabi Rasulillah tidak seperti itu. Makanya masyhur Imam Ghazali sopan-sopane wong. Ketika ngomentari Abu Dzar dengan cara kaifiah yang enggak lazim.
Terus dia dianggap, tapi kamu berani Abu Dzar begini-begini. Jawab Imam Ghazali, wa Abu Bakrin afdhalu minhu ittifaqan. Nyatane kelakuannya ra Abu Dzar. Karena Abu Dzar itu masyhur, dia anti pemerintahan, dia khusyuk, dia ngelawan pemerintah, masyhur ya. Dia orang yang yang keras sekali. Itu kan jadi jadi perdebatan apa boleh kita ngikuti sahabat yang seperti Abu Dzar. Dia kata Imam Ghazali ya, pokoknya kalau sahabi lah sabi hujatin. Kalau sahabi itu tidak harus jadi hujah karena itu kadang ba'dun hanya sebagian yang lain kan enggak. Ya taruh saja lah misalnya kita dalam qiraah ya, meskipun sanad kita sampai Abdullah bin Mas'ud tapi dalam muawwidzatain kan kita tidak ngikuti beliau. Meskipun sanad kita sampai Abdullah bin Mas'ud. Karena beliau tetap baca wa dzakari wal unsa. Jadi qiraah asyadah. Sebenarnya wal laili idza yakhsha wan nahari idza tajalla. Kalau kita kan wa ma khalaqad dzakara. Tapi Abdul Mas'ud itu enggak mau, dia tetap muni wa dzakari wal unsa. Dia kalau baca ada wasariqu tufaqatu aydiyahuma jazaa'an bima kasabana kalam minallah. Dia bacanya aymanahuma. Makanya Imam Suyuti, wes anak sahabat tepono kramatis, ben kok ora ana gunane apa. Akhirnya masyhur itu, qiraah asadah itu tidak boleh dibaca, tapi boleh sebagai mufassirah lil qiraah al-masyhur. Coba kalau kita tidak punya qiraah asadah, Nabi hanya ngendikan, Allah hanya ngendikan wasariqu tufaqatu aydiyahuma. Maka potonglah dua tangannya, aidun jama'a yadun. Berarti kalau ada maling dipotong karo-karone. Baru kayak qiraah asadah Abdullah bin Mas'ud faqtu aymanahuma harus tengen tidak dua. Nanti kira usah kecangkeman, tetap asal sahabat itu ono barokah. Piye-piye zaman Nabi Sugeng unzilal Quran ala sabatina akhrufin. Ya, tapi kan sinau ngono kan ngentekno wektu. Ora sida mikir BPKB. Kan cara kula wong alim apik ra diutang ya yakin ra sida mulang. Wong alim spekulasi bisnis bara malah lara. Kula mboten kepikiran mergawe macam-macam. Maksudnya ya semua mergawe sing aman lah, sing mboten boleh. Gaya aman ya pangeran niku mesti aman ya. Pas sampean rapat dikenal kan ya angel. Masyaallah. Aja. Faham ya terus. Kalau terus nabi. Kithun utawa kodahun bikasril qaf sawirun tegese kithun maknane ada atau kidahun maknane ada bikasril qaf. Ada sawirun kang cilik lari salahu kang ora ana apa? Presiden apa? Bulune iku mojot. Mergo ada riyen kan saking napa? Kulit. Nggih, wala nasla ya ora ana. Lancipan-lancipane iku mojot. Pokoke wadah sing normal iku. Wakana lan ana apa aslam iku sabatan iku ana 7. Ing dasa dinil Ka'bah. Dadi ana ing napa penjagane Ka'bah. Ya alaiha iku ing atase ikilah aslam a'lamun te ana pira-pira jeneng. Wakana lan ana sapa ahlul jahiliyah yuhaqqimunah. Iku gawe keputusan sapa ahlul jahiliyah ha ing ikilah aslam. Fa in amarathum itamaru. Nak aslame iku ngongkon, padahal ya digawe dhewe. Nak ngongkon hum ing wong napa? Kafir utawa kufar Quraisy utawa kufar Makkah itamaru ya padha nurut. Iktimar maknane nurut, maknane darane muktamar, napa konferensi utawa nurut urusan bersama jenenge napa muktamar, keputusan bersama itu disebut muktamar. Wa inna hadhum la menyegah apa aslam hum ing kufar Makkah intahu mongko padha nyegah leren sapa kufar Makkah zalikum fisqa utai kabeh iku fiskun iku fasik khurujun tegese keluar anit taati sanging taat. Mbon iki mulai ibadah niku ngaji ning setengah jam malih bar iki bodho tenan tapi nak gelem nganti subuh ora usah salat ya makno al yauma ing dalem iki dina ya isa dadi putus asa wa nazalalan tumurun niki peringatan iki kula jenengan keteman ketemu fikih ora cocok langsung meneng. Mergo al-yauma akmaltu iku dibarengno mbek ayat fikih hurrimat alaikumul maita. Iku menunjukno fikih itu punya posisi yang luar biasa dalam apa? Islam. Kalau wingi ngaos teng Bojonegoro niku sering matur ngoten. Kelemahannya ilmu tasawuf itu enggak jelas. Ya itu tadi misalnya kita akan ngomong senyum itu sunnah. Ya senyum itu sunnah. Ya sudah senyum itu sunnah. Misalnya kalau ketemu Gus Afif senyum ketemu waktu kan itu kan keadaan normal. Lah saiki senyum melonte. Kiape darani sunat senyumku ibadah. Berarti wong paling ibadah iku lonte, mergo sering. Makanya kita butuh fikih karena fikih ini yang memastikan hukum. Senyum iku piye? Delok-delok sik. Kayak ngono. Syarah.
Jelas ya, delok sih. Nak senyume maslahat sunat. Nak senyume ngajak maksiat haram. Mergo mayu ati ilal haram. Makanya kita butuh fikih. Kalau nuruti tasawuf kita dik senyum iku sunat. Ngekeki wong yo sunat. Saiki hidung belang ngekeki. Londe. Muni sunat pisan. Terus nutupi epe wong mukmin iku sunat. Nek ana copet aja laporno ono malih. Sesuai KPK ra nyekel wong. Mergo nutupi epe wong mukmin iku sunat. Nah, fikih ndak bisa, fikih itu tegas. Makanya kita butuh fikih ya. Meskipun hati kita tasawuf tapi butuh fikih. Kayak kula darani sampean ngaji ini tetep butuh darani sunat, fikih kenapa? Fikih. Mbah jerone piye ra? Jadi fikih itu lebih tegas. Meskipun kita butuh tasawuf, tapi tasawuf tidak bisa menjawab misalnya senyum gitu. Namun hukum sunat keren. Nak sunat itu ibadah. Berarti wong paling sering ibadah itu ya wong ngono iku. Mergo sering senyum. Lagi musala kamen ngamuk perkara muridé maca fan jabasat fan khobasat. Ngomong. Kono lonte ra tau nyentak wong. Anane mok senyum. Berarti dia ibadah terus. Kiai ini atau ibadah. Ayo kasus kok ngono ora iso kan. Mulane enggak bisa ilmu tasawuf itu harus masih dikawal ilmu apa? Fikih. Karena fikih ini aturannya apa? Jelas. Namun tajibu, muni tasihu ya tasihu. Meskipun ya tadi kita juga mengontrol ilmu apa? Fikih. Enggak fikih pun kita kontrol bisa. Misalnya contoh gampang gini, saya kemarin ditamuni Habib dari Malang. Dia cerita, dia orang alim. Apa saya bisa mengkhilah dalam proses fikih yang tadrid, yang proses? Ya kita harus mengkhilah. Saya itu pernah Jumatan di Purwodadi. Zaman saya masih sering ngebis kalau lala pas setengah 12 sampai Purwodadi mandek. Ini gue sama masjid, Gus. Itu hanya orang tak hitung mau 16. Ya Jumatan. Nah cara fikih kita, fikihnya Imam Syafi'i kan atamu haduron, mereka harus sholat duhur karena tidak sempurna berapa? Arba'ina rajulan. Rajulan itu yang akhroron baligin mustautin. Santri ra iso ngesalo Jumatan cara fikih napa? Syafi'i. Harus mustautin bukan mukim apa? Tapi ketika saya komunikasikan sama imamnya, kalau sampai Pak kok boten duhur mawon mboten 16. Boten purun, Pak. Mergo Jumat kok duhur. Alasannya jebule masuk akal. Jumat di duhur. Nah Jumat yo. Wah mata. Ini baru kayak bodoh mau gitu. Pede wae. Kayak bodoh atau kayak bodoh. Nah kan seperti itu. Akhirnya kayak gitu. Nyatan Pak, pokoknya kapan-kapan harus yang tangklet. Pokoknya sampai ngeten ini pokoknya ono kaule. Karena tadi Imam Syafi'i mengatakan 40 itu tidak ada hadisnya. Nyak pikiran beliau 40 itu lam yakhlu min nabiyya apa min waliyan kada wa kada mesti salah satunya lam yakhlu ahadun minhum mesti ono sing wali macam-macam. Terus Imam Malik Ahmad bin Hanbal pokoknya jamun aja loro lah pantes-pantes ya 12 6 pokoknya apa? Napa? Jamun itu kelompok napa? Abu Hanifah lah parah lagi enggak wajib Jumatan ning desa. Agar gak kota besar enggak wajib. Nah, pertanyaannya begini, yang dalam konteks apa? Tadi apa? Jumatan itu. Lalu ketika kita mau tidak mau harus intikal mazhab. Dan cara Fathul Mu'in al-ami ulama madhaballah dari awal orang awam itu dianggap saja tidak punya madhab. Pokoknya kono-kono merah oke. Lho kula nu nate iki, kula dikonco. Riyen cah dalem sarang cah dalem. Melarat, ya ora ganteng bocah melarat. Lala ora ganteng. Ini kode kula. Mimpin wong ora ganteng kangelan Gus. Dia itu di pedalaman Kalimantan, dia ikut illegal logging atau apa, pokoknya zaman itu kan terus banyak lah. Itu ya gitu, pekerja-pekerja di situ tuh banyak pekerja kayu. Itu kalau Jumat dijak dur enggak mau. Maunya Jumatan, padahal enggak ada yang mustautin. Zaman itu ngono telepon, Gus. Dia nyurati saya, "Gus, pokoknya aku tak turuti Jumatan. Sampai ning tanggung jawab saya." Yo. Karena kalau dulu itu memang belajar Mizan Kubro, belajar Madzhab Arba'ah. Kalau pun menduga perasaan kita itu tidak enak, mosok Jumat. Coba itu di kapal-kapal pesiar, kapal-kapal yang itu kalau Jumatan ya Jumatan ngedek gitu. Padahal itu musafir semua. Iya, buat mustautin. Oh, orang mustautin mau orang mustautin. Ada mau buron barang gimana? Karena pikirannya mau Jumat kok
Dhuwur. Aneh wae apa? Aku nak takoki, lha jawab cara fikih ta cara rasa, nak cara fikih ora sah. Tapi nak cara rasa wis kita harus jumatan kok gak sah. Makanya kita butuh, makanya saya seneng ya kayak kita mau tidak mau harus belajar fikih. Ya tadi kita ngikuti talfek yang didefinisikan kitab Mu'in tadi. Talfek itu yang masalah hanya kalau fi qodiyatin apa wahidah. Bahkan wudu dengan sholat aja dianggap qodiyatain ini apa? Wudu dan sholat itu dianggap itu di Mu'in yang di belakang-belakang. Wudu dan sholat dianggap qodiyatain ini karena nanti Imam Syafi'i hanya komentari wudu saja, Abu Hanifah komentari wudu saja, nanti sholatnya itu beda. Tapi kalau sholat fakot ini dianggap satu qodiyah. Jadi misalnya Fatihah sampean gaya Hanafi, terus tumakninah gaya Syafi'i, terus aurat gaya Hambali. Imam Ahmad tuh ya lucu, sekhusyuk itu namanya kata aurat tuh paling longgar. Jadi kadang barang masuk akal, kadang ora bener. Pikiran Ahmad Hambal tuh ngene, pokoknya nak wong iku apike ya kelambenan iku mulai surah mbek rubah. Tapi masalahnya Nabi ngendikane aurat tuh mabena surah wa rubah. Jadi kalau aku mending ngene cara takok. Seluke di, yo seluke antarane pandangan ambek lasem. Masa pandangan ambek lasem seluke kabeh. Problemnya Nabi ketika ngendikan aurat itu muni ma bena surah. Tapi jangan itu ya. Kok enggak kewaliran sesat ya. Nah, ini kan cerita ilmiah, ora asal lebokno ati. Makanya dia longgar. Mulane kula nek ana wong wis katokan cekak, terus sarunge dhuwure pupu iku ana kecos rokok. Terus pas tahiyat misale pupune ketok lewat cosan apa rokok. Cara kula ana asal dekne cek katokane. Ana kemungkinan sah karena tadi aurat seperti itu ada kemungkinan sah cara Ahmad. Menang aja sempakan. Nah ini cerita ya. Jadi kalau nuruti akal, itu kan aurat itu apa? Ya antara surah dan rubah. Nah, kalau Imam Syafi'i mesti bener ya karena aman dia. Pokoknya nggak tutupi mabena surah ilar rubah mesti aman. Cara ana wong takok alamat, sluke ku pundi es kono golek pandangan nganti lak semak ketemu. Lah timbang repot. Timbang apa? Makanya ini ya, makanya masyhur itu di kalangan madzhab. Kowe nak nuruti madzhab aja nuruti akal tok. Kalau nuruti akal tok, mabena surah ilar rubah atau mabena surah warubah itu pasti tidak semuanya. Nak nuruti akal. Tapi nyatane lam yu'raf. Makanya ketika ulama-ulama nyatanya tidak ada salah satu sahabat Nabi tapi sing sholat katoan cekak bebal-balan tapi nah kalau seperti ini ya sudah kita nggo ketika kondisi darurat mau kan salah wong biasa rokok sukun kretek awam bisa non lambane awam sholat katoan cekak pas sholat kok sawangane pupune dhuwure dengkul iku kena nopo rokok wis menengahe ngono ibu ngalim menawa. Tapi ya muni rasa ora salat meneh malah. Malah perkara tok wis wae basiru wala tunafiru ngono wis. Tapi nak kita wis keceluk kiai ono sing nyucep barang bangkune. Sing bebosah ngono wis. Nek kita ya kudu duwe napa ikhtiar. Tapi itu kan masyhur ning kalangan ahli hadis. Nabi itu pernah inhasara fakhidu. Jadi Nabi nanti jagoan Nabi Abu Bakar Umar ketok faqor rubah sidik berarti wis kategori fakhid pupu. Makanya Imam Ahmad kan perdebatan halil fakhdu aurat apa enggak karena Nabi pernah jagongan itu. Tapi itu kan fi badil ahyan kata surahul hadis problemnya itu kan fi badil ahyan hanya pernah terjadi. Hanya pernah terjadi ya bodoh kan kadang-kadang kiai alim kan ya cincing-cincing kadang ya bedur macam-macam. Makanya ini kan repot kalau sudah madhab ini kan sudah makanya kita apa ya mulai jadi ngalim rugi kan harus serut terus. Bayangno misalnya sing alim terus hati elek, orang umat jadi korban. Sing alim waras gak apa-apa malah golek sah wes. Demi umat apa? Wa nazala nang tumurun yauma arafata ing dalem dina Arafah. Apa ama hajjatil wada'i ing dalem taun hajjatil wada' apa ayat al-yauma ya isal ladzina kafaru min dinikum. Jadi berita gembira ke dawuh pangeran al-yauma ya isal ladzina kafaru min dinikum. Al-yauma mulai hari ini ing dalam dina iki ya isa wis putus asa. Sapa alladzina kafaru, sapa wong kafir min dinikum saking agama sira kabeh. Mulai hari ini wong kafir wis putus asa, ora bakal yakin, ora bakal di keinginan
iso ngrubah wong Islam dadi kafir meneh. Masyaallah. Mulane ditinggal kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islam ku aman nganti saiki. Mergo dijaga pangeran. Wis al yauma ya isal ladzina kafaru napa min dinihim. Wis masyhur. Wah agama Islam ku aman. Sing urip ning Inggris wae aman, men urip ning Indonesia. Sama aman. Wis zaman saya bukten. Mulane kula bolak-balik ngomong kiai mati dek wedi Islam piye. Tinggal wali songo ya Islam ya apik-apik. Padahal kita wali songo ora apik. Wali songo. Tinggal wali songo ya. Mun tinggal kowe tambah apik. Lah sing tukang munglis mati. Nah, malah kiai ini kowe kakean apa? Tarian apa? Wis biasa ya Kang. Mergo agama wis dijaga pangeran al-yauma ya isal ladzina kafaru min dinihim. Lain dawuh Sayyid Muhammad kena apa kita darani tawasul mbek nabi ku oleh. Mergo wong kafir setan iku wis qot aisa ayyub bada fi hadhil ardi. Setan wis putus asa nak iso posisi disembah ning Mekah Madinah. Jadi tuduhan Wahabi bahwa kita tawasul ning nabi itu sama dengan menyembah nabi. Dawuh Sayyid Muhammad itu bohong. Bohongnya adalah zaman Nabi Sugeng wis dijamin bahwa gak ngarah setan duwe kesempatan dadekno makhluk disembah ning Mekah napa Madinah. Artinya wis aman. Kenapa kita khawatir wis dijamin Nabi itu gak akan terjadi. Jadi paham ya? Sama seperti sekarang ada Mbah Mun, ana kiai tirakat ben dadi kiai, Mbah Mun bahlul. Agama wis diurusi pangeran, tirakati barang lha opo. Ini dalile gini iki, agama itu wis tamat wis apa sempurna maksudnya tamat itu sempurna. Tamat bahasa Arab lho ya, ora tamat basa Jawa. Paham ya, mereka dawuh Allah napa al yauma ya isal ladzina kafaru. Sampeyan iku duya. Sampeyan saiki delok wae. Indonesia dulu itu Hindu dan Buddha, dari enggak ada Islam sama sekali. Terus ada Islam. Nah ning Jawa lewat Wali Songo. Dari Islam minoritas kemudian mayoritas. Dari umat Islam yang dipimpin Murdani, Sudomo macam-macam. Sekarang jadi umat Islam yang memimpin. Saiki ku pejabat strategis non muslim aneh. Jajal presiden non muslim, wangil kepilih. Nggih mboten. Tetap angel. Jadi kok kayak apa kita? Kita di Indonesia kan juga negara Islam, tapi golek bupati gubernur yang non muslim nah asal saya masih enggak Papua lah, enggak Papua, enggak NTT. Kan hanya Papua sama NTT yang terus nah ning kono liyanis tetep Islame ala opo wis ora penting, penting napa? Islam. Paham ya? Mergo wis napa al yauma ya isal ladzina kafaru min dinihim. Memang kudu iman, kudu percaya. Al-yawma ing dalem iki dina ya isa putus asa sapa alladzina kafir wong sing kafir min dinikum saking agama sira kabeh. Antat adin tomurtat sira kabeh anhu saking hadat din bata tomaihim sawise kepingine wong kafir fidzalika fi dukhulil ladzina amanu di dinihim fidzalika fi dukhulil ladzina amanu napa fi dinihim. Mereka pernah tomak orang Islam masuk kafir napa? Orang Islam ini lho waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa napa sawa'an. Tapi sakniki pun putus asa. 5 krana perkara kang padha ningali sapa kufar min kuwati saking kuwate Islam. Jadi wong kafir putus. Oh putus asa. Saya punya teman yang non muslim cerita sidang-sidang di Vatikan tuh Pak. Dia pernah neliti di Vatikan. Sidang-sidang di Vatikan itu sudah bagaimana cara mengalahkan umat Islam. Sudah enggak cara mengkristenkan karena sudah jadi sampai ada sidang cara mengalahkan karena Islam itu enggak terkalahkan. Ya, bingung tenan apa ngalahno nanti di sidang dong, nanti dirapat. Ya bingung tenan. Nah, itu mulai pemain bal di sini pemain bal itu nak poso ora oleh poso. Nak wis salat ora oleh salat. Saiki sing duwe wong Islam. Sing duwe Sulaiman Al-Fahim muslim. Saiki message itu di masjid kenapa dadi adzan ning kono. Iku pemainnya nak Islam ya salat ya jamaah. Dhisik masalah. Dituku klope. Ya wis pemainan apa poso salat malah gak nang masjid. Dhisik pemain muslim ku kangil. Saiki Zainuddin dadi pelatih. Zidane jenenge Yazid Zainuddin. Karena ilat Prancis dari apa? Zidane napa? Zidane. Iku turunan Aljazair. Halo, sahur. Lala yang barokah, juara champion macam-macam. Barokah. Lha nggih kula nu nate maca sejarah Spanyol. Tulisan El Barca itu cek nganggo Al Barokah. Terus kena ilat Spanyol El Barca. Karena 100 tahun jadi negara Islam. Wong Mbah Mun nate rawuh teng Spanyol salat teng Masjid Real Madrid. Teng Real Madrid ono
Masjid karena 100 tahun lah. Imam siapa Ibnu Malik Al-Andalusi itu pernah lama sekali di. Terus Imam Qurtubi yang kita saya baca tadi tak beda itu Kurtuba itu Cordova itu Spanyol. Terus Khawarizm yang menemukan Al-Jabar itu orang Spanyol yang menemukan angka 0. Angka 0 butuh ditemokno dhisik wong. Mergo wong dhisik rae angka 1 loro nganti 9. 0 itu fungsinya apa? Ternyata sebelum 1 misalnya setengah kan harus 0,5. Itu harus ada yang menemukan 0. Itu misalnya diarani masuk ning barat jenenge Al-Jabar no. Karena sing menemukan itu wong Islam. Nah, dulu orang Islam wis pinter gawe jabril mungkasir misalnya di Faroe di mana kan ada muwafaqah, ada mudakhalah, ada apa-apa wis biasa jabril apa mungkasir bilangan pecah iso digenep. Jadi mulane kaya aja bodho nemen-nemen cah sing rusak Islam itu. Jadi napa? Kasus. Yang zaman Sayyidina Ali Sugeng ini pun sakit awal. Padahal zaman Imam Syafi'i, Imam Sayyidina Ali itu pun sakit apa? Awal. Padahal awal rot itu masalah Faroe itu wis bulat. Jadi tiang pinter orang Islam itu wis luar biasa. Terus zaman Sayyidina Umar bisa nalukno napa? Palestina. Padahal Romawi kayak gitu kuatnya. Nah, dengan posisi seperti itu al-yauma ya'isal ladzina kafaru min dinikum. Nah, saat ini malah ketok. Donald Trump itu benci umat Islam, tapi di orang Amerika tuh demo bela umat Islam. Itu umat Islam gak terkalahkan di mana-mana. Mane kula suwun nggih, sing ngaji kula sing seneng kula aja geman gedhe wong Islam sing jabat. Wis ora cocok lah. Piye-piye ciri utama kemenangan wala yubadilannahum min ba'di khaufihim amna. Dulu ketika Anda dipimpin non muslim kowe kuwatir Islam diapa-apakan. Saiki pangeran nuruti kekhawatiran kiai-kiai wong soleh-soleh pejabat do muslim. Sekarang pejabat muslim kayak cek kecangkeman neh. Cek seneng mulai kecang. Lah iya zaman kita nyuwun sewu dulu dipimpin Nurdali, dipimpin JB Sumardi kan do kuwatir. Kuwatir me sampean soleh dituruti pangeran ya. Terus saiki lala pejabat banyak yang apa? Lho kok cek kecangkeman neh. Nuruti kowe cek angel. Piye-piye di antara ciri kemenangan itu wala yubadilannahum min ba'di khaufihim amna. Bahwa kita sudah tidak ngalami rasa apa? Takut. Saya pernah ikut seminar internasional sama orang-orang yang kayak di Thailand, di mana itu Myanmar, kalau Myanmar kan punya apa? Marawi apa? Marawi ya. Kalau Thailand punya Phuket ya. Kalau yang Filipina punya apa yang dulu itu? Rohingya ya. Rohingya ya. Myanmar ya. Pokoknya itulah yang itu kan cerita pakar-pakar mereka cerita. Islam masuk wilayah Melayu itu bareng ke Rohingya ke mana itu Marawi terus kemana itu Phuket, Patani, Mat kan bareng. Tapi umat Islam Indonesia itu gara-gara kiainya dua alim fikih cepet bikin kerajaan ikut politik macam-macam. Sehingga kita tahu ini waliul amri, kita tahu ini jadi waliul amri, kita mimpin negara, apa? Mimpin negara. Nah yang di Thailand, yang di Myanmar itu udah milih tasawuf, gak ngurusin negara, ngerti-ngerti sing mimpin non Muslim. Karena kalau suwon masih sampai khusyuk lah, itu juga. Makanya saya bilang, hati mulai tasawuf, tapi kalau fatwa harus pakai fikih. Ngono Gus, aku ngomong mau jarak rumangsamu nglindur. Pak. Dadi kowe ora kudu melok politikus, selain ra dadi ora bakat. Tapi kira usah gede. Nak misale do menghindari kemudian sing mimpin non muslim ki ya bengok-bengok. Kayak kasusnya Patani, Thailand, Myanmar, mana tadi itu yang satu. Kula nanti teng Bangkok, nangis tenan. Yang dikirim ke Patani dulu teman akrab saya, diskusi panjang lebar. Ini nangis tenan. Di antaranya dulu karena menghindari kekuasaan. Apa? Menghindari kekuasaan. Padahal janjinya pangeran itu la yastakhlifan. Apa wa'ada wa'ul ladina amanu minkum wa amilus sholihat la yastakhlifannahum fil ardi. Kita pasti diberi khilafah. Meskipun gak HTI loh, khilafah ini pokok kasus. Kowe oleh gedeng HTI tapi aja gedeng bahasa khilafah itu bahasane Quran. La yastakhlifannahum fil ardi. Lan kula nek gedeng ya iya iso ora cocok kok HTI. Setuju khilafah waduh, iku bahasa sing aku bahasa itu orisinil, Pak. Nah, di antara kemenangan adalah janjinya Allah kita yang mimpin, kita jadi khalifah. Kemudian di antara nikmat lagi kita nggak takut lagi karena
umat Islam banyak, terus kita happy, tiap alun-alun ada masjid, pejabat ra salat sing isin saiki. Piye iki jajal? Kok kowe cek cangkeman bangun cek angel lho. Iku hasud ta saking apike wong. Jelas saya wala yubaddilannahu mimba di khaufihim amna. Rasa takut itu hilang. Coba sekarang nyuwun sewu kamu, andekan kamu orang Thailand, susahnya kayak apa? Khauf dipatani. Itu mereka diskusi rumusnya. Pak Bahak, kita ini terlambat mengapresiasi fikih tadi. Kalau orang fikih kan jelas, misalnya fatanya Fatul Mu'in. Ono calon lurah dolim, kowe soleh, wajib batul labu, kowe wajib kompetisi dadi lurah. Walau bibat bin mal. Bahasa halus nyuap itu batul mal. Tak warai basa halus nyuap. Lah perkarane nek sing dolim tuku kowe ra tuku menang sapa? Dolim, desa rusak. Nek sing menang kowe kan soleh. Kan mau rodok rusak. Ya naruh saya itu berusaha kan, tapi napa? Nah ya Mu'in itu cek pinter deh. Zaman Mu'in, tentu Mu'in mengikuti Ibnu Hajar al-Haytami. Ibnu Hajar al-Haytami mengikuti gurunya Zakaria napa? Al-Ansari dan seterusnya. Itu wajib ala soleh tolabuhu walu bibadril. Itu jelas ditulis di Kitabul Qadha. Orang soleh harus ikut kompetisi meskipun harus bayar. Coba bahasa nyuap. Boleh no bahasa halus nyuap ya, Pak. Tapi aja terus ke ala suwam neraka. Yes biasa wae no. Makanya kita ini butuh ngaji, saya ulang lagi. Tasawuf itu boleh, tapi enggak boleh untuk fatwa. Kalau untuk fatwa nasibnya nanti kamu kayak kita hilang. Rohingya, Patan, ngeri. Coba sekarang Indonesia sama Malaysia. Malaysia sama, umat Islamnya tuh ambisius mimpin. Mahathir Muhammad terus apa? Kalau nanti seminar tentang Malaysia. Di Malaysia itu ada Universitas Islam Antarbangsa. Indonesia kan baru sekarang mau dibikin. Karena kan mau ada Universitas Internasional. Kalau di Malaysia sudah ada mulai dulu. Kalau nanti diundang pemerintah. Urung ora sampean lan ngundang kula. Urung kenal ya. Itu di situ memang digodok gimana supaya umat Islam tetap memimpin. Padahal di Malaysia itu Cina dan Jawa dan Muslim itu sepertiga. Sepertiga Muslim, sepertiga Chinese. Indonesia kan Cina nggak sampai 10%. Masih gampang lah mimpin di Malaysia itu sepertiga Chinese, sepertiga India keling, sepertiga orang Melayu. Tapi gara-gara mereka pintar semua, Mahathir terus apa? Badawi. Terus sekarang apa Tengku Abdul Razak itu dibikin konstitusi, memang PM itu harus yang untuk restu raja. Udah raja itu orang Muslim. Kabeh habis. Coba kalau mereka enggak gila saukal, enggak gila kekuasaan. Habis Cina di sana Jadi itu pecahan dari Singapura. Malaysia dari Singapura kan satu. Makanya nggih kula suwun, masa sampean tasawuf lha ora usah gedhe politik. Wis biasa. Analisis secara ilmu, meskipun saya ya enggak nyalek, kula ya ora politik, kula ya mboten nyalek. Ya ora kepengin. Tapi ngerti ya, fikih saya masih waras, masih tahu. Fikihmu kacau. Kacau. Gak apa-apa sampe nyalon asal dadi lho ya. Malah dadi mlebune bangkrut. Bangkrut haram kan. Jadi itu hebat Islam Indonesia. Karena dulu Wali Songo mulai pertama Sunan Ampel sudah inisiatif bikin apa? Kerajaan. Terus karena dia gak pantas kiai dadi raja ngongkon misanane sinten? Raden Fatah. Kalau nak ketoke misanan apa nan mboten. Mergi bojone Brawijaya itu bulike Sunan Ampel. Berarti kan ambek Raden Fatah misanan ya, ibune misanan. Yes, ana wong ndawan bahasa ana ponane, tapi mestine untuk iril. Ada rasa satu nih, di urutan keluarga. Tapi apapun itu kan kita menghormati lah. Dulu Islam ini pernah dikawal secara politik juga. Ketika Sunan Ampel ya bikin kerajaan apa? Ampel Dinta, kemudian jadi Demak apa? Dinta. Saman saya ngomong begini itu saman kroso nak ketemu wong Thailand kan nangis tenan. Jajal lagi masjid radu, apa ya radu. Duit setelah dipaksa lah Muslim internasional harus dilindungi. Rohingya itu enggak disiksa karena dipaksa oleh Indonesia. Indonesia sektinan, Indonesia hebat. Diawasi ke Indonesia terus tekan. Itu yang terjebak di sana dijupuk ya. Bosnia pertama merdeka yang ngakui Pak Harto, yang bikin masjid itu Pak Harto. Masjid di Bosnia jadi masjid Soeharto. Indonesia konten terang. Pak Karno itu kurang Pak Karno nih.
Itu dia ke Uni Soviet, dia mau kalau diberi hak ziarah makam Imam Bukhari. Ono dibangun makam Imam Bukhari. Jedinge ning kono jeding Putin, mergo sing bangun Putin. Jadi Pak Harto Putin. Piye gitu. Wong Indonesia udah Indonesia. Makanya susah ya. Sekarang pun uang hormat betul sama Indonesia. Aku gara-gara menuruti khasut, rantuk, salam template, proposal ditolak terus gede. Modelnya itu hampir gak untung terus. Allah karim, semoga sepuro. Tapi nak terus-terusnya kelakuan ini abad di sepuro. Nah iya, Allah wis buktekno janjine wala ibadilan lahum min ba'di khaufihim amna. Dan rasa takut Anda diganti rasa aman. Kita semenjak umat Islam terpelajar, yang menguasai bisnis, menguasai politik, kita akan aman betul. Tapi pejabat sowan kiai. Nggih. Wedi tenan. Malah kiai sing kakean toma. Repot. Tapi ora salah Kang, normal ngawur. Normal. Toma iki napa? Normal. Fala taksau mongko aja wedi sira kabeh kufar wa salam wedi sira ning Al-yawma ing dalam iki dina akmal tu nyempurnano ingsun lakum maring sira kabeh dinakum ing agama sira kabeh. Ya ternyata iki lho sempurnane agama. Agamaku wis agama Islam tak sempurna. Manane ahkama. Tegese pira-pira hukum-hukum din wa faraidahu lan pira-pira fardu-fardu din. Jadi ketentuan dalam Islam sudah selesai. Falam yunzal mongko ora den turunno badha sawise hadil ayat apa halal dan ketentuan halal. Wala haramun dan ora ketentuan haram. Setelah ini sudah ada lagi ayat tentang halal. Tinggi intinya itu kalau suwon jenengan kudu senang fikih. Soal kritik ya gak apa-apa lah, asal masih ilmiah. Piye-piye agama ini dianggap sempurna setelah penjelasan halal haram selesai. Padahal halal haram itu urusan fikih. Ya kayak tadi lah saya contoh tadi. Anda secara tasawuf bilang senyum itu sunat, senyum ibadah oke. Tapi harus ada yang ngomong fikih untuk apa? Nak senyumnya mau ngerayu apa dijak selingkuh ya? Haram, harus tegas. Paham ya? Harus menyisakan hukum kayak ngaji gini, hukumnya piye tegas. Niatnya gak dari masalah apa cari ilmu. Nak loro-loro nih, ya 50-50. Mau coba mau ngaji ku ibadah, lho kok sik. Rai-rai ngene ku ora mesti. Oke kudu apa? Lha contoh gampang masjid lah. Masjid tuh gon sujud mesti apik. Jare sapa cara fikih ana masjid tiror. Masjid apa? Nyatane yo ono masjid tandingan. Aja-aja lah wis saiki di masjid ala aswaja. Terus pojok desa masjid ala HTI utawa ala MTA kan arang ngamuk. Tapi mbak Rani tiror ora mesti model Islami. Paling adu statement sampai ora. Makanya kita harus ngomong, piye hukumnya dua masjid? Nah, Gus Afif takoki sejenis apa enggak? Kalau sejenis oke, kalau enggak ya. Kita tetap butuh fikih karena kita akan menghadapi sekian masalah. Gitu. Soalnya hukumnya nomor duit proposal. Kita harus ngomong. Untuk apa? Hadun nafsi apa manfaat tenan. Murano santri ini jebule digelembung. Ana survei nyileh santri ini wong. Mbok gedhingi wong anyaran mulya kok mbok gedhingi. Mbok halalno ya. Umbar haram kok mbok halal. Antara tasawuf gampang, aja buka wadine wong. Bar saiki ora ono hukum no. Wa mamtulan sempurnano ingsun alaikum ngatasi sira kabeh nikmati ing nikmat. Di ikmalihi kelawan nyempurnakno iki agama. Wakila lan didhawuhna bituhuli Makkah sebab mlebu Mekah aminina hale sentosa kabeh. Tapi wakila nu jarene sempurnane agama sakwise Kanjeng Nabi nalukno napa? Mekah. Nah iki jelas dhaif kaul ini apa-apaan. Malane wakila isi kok tamriti kudu. Ya sempurnane agama ya agama halal harame selesai. Mekah itu kan bagian kecil dari Islam. Islam kan seluruh itu di dunia. Memang kita katakan Mekah Madinah itu sentral Islam, tapi ya tidak juga seluruh dunia ini butuh napa Nah, kita darani Mekah segala-galanya berarti kok sholat ala Mekah itu terus jadi master.
Nek Mekah ana kunut berarti kunut salah, master ra kunut. Wah, nek Mekah ana wiridan berarti wiridan salah, mergo ning Mekah ana apa? Wabe bid'ah. Ora iso, Kang. Yang sempurna itu hukum. Sekali Nabi mengatakan wiridan itu sunat, ya akan sunat ila yaumil kiamah meskipun ada daerah tertentu yang enggak wiridan. Tapi kowe meskipun sering wiridan sudah darani wajib ya geblek pisan, ora wajib kok, Mbok. Wajib. Mana kula seneng kados pondok teng Sarang teng Anwar Lirboyo kula teliti. Angger sholat, padahal sing imami pun Mbah Mun, yo separuh wiridan, separuh mirip. Wah itu bagus tuh cerminan fikih. Jadi karena kalau wiridan semua nanti dikira fardu ain. Kalau tidak semua kayak Wahabi anti wiridan. Bagus lah, tadi sing bubar anggapnya wong pinter. Penjaga konstitusi kesunatan. Karena ngerti nara wajib. Ya ini. Mulai nanti jamaah teng Lirboyo berkali-kali juga. Dia tak teliti. Ternyata saya punya teman yang dokter di Uzbek di daerahnya Imam Bukhari. Itu yang persis seperti itu di Uzbek. Karena diduga abahnya Sunan Ampel Ibrahim Samarkandi yang di Tuban itu orang apa Uzbek. Di Uzbek yang ngono. Sak masjid itu separuh wiridan separuh enggak. Jadi sing dasinan sing sibu-sibu yang langsung buka. Separuh ya wiridan. Jadi itu jangan anggap itu ketepaan. Itu orang-orang yang pinter semua. Jadi sing wiridan ya wong pinter. Karena ayatnya kan loro. Faida qudiyati sholatu fantasiru fil ardi wabtau dan terus buat kuruha kasiro satu. Jadi fantasiru ya ono separuh. Sing buat kuruha kasiro ya. Jadi terus cara kula itu peradaban yang harus kita jaga. Lare kula wong kok dora wiridan, kula wiridan. Tapi nek sampean wiridan kula ya boten. Karena saya penjaga konstitusi tadi, menjaga umumnya wong kok ora wiridan, kula wiridan. Tapi nek umumnya do wiridan, kula boten. Tapi kan kula kiai terpaling pengiran terus ngawur. Masyaallah. Lho ndak wiridan ora kok terus reling. Wong kiamah wae kok udah. Dalam pangeran Pak Ngawara Junubi iki sing iki ngawur padakno. Makanya kan kita bingung, Gus. Contoh gampang tuh begini. Nggih, tak contohno iki. Imam Syafi'i itu pernah mengatakan les afqahu min Malik. Ngono, al-les afqahu min Malik. Imam Les bin Sa'ad itu pinter masalah fikih tinimbang Imam. Padahal Imam Malik itu gurunya Imam Syafi'i. Tapi di Bukhari, itu Imam Bukhari lebih sering menyebut Les ketimbang Malik. Masyhur. Sapa sing ora ulama sini Les bin Sa'ad. Karena dia itu peneliti ulang. Imam Malik kan ngendikan gini, jika aqwalu Rasulillah itu kita tidak tahu maknanya mutaribah, maknanya enggak jelas. Kita melihat ahwalu ahli Madinah, kita melihat perilaku penduduk Madinah. Karena yang bisa menafsiri aqwalu Rasulillah adalah ahwalu ahli Madinah. Sehingga makilu ahli Madinah. Karena Nabi doakan Allahumma barik lahum fi mutihim wa sohim dan sebagainya. Fi kailihim. Pokoknya orang Madinah itu spesial bagi Nabi. Karena peradaban Nabi itu dibangun di Madinah. Sekarang pertanyaan saya begini. Saya setuju pendapatnya Les. Misalnya kita ini kan qiraatnya Asim bin riwayat apa? Hafiz punya guru Imam Asim punya guru Abdurrahman As-Sulami. Abdurrahman As-Sulami ini ngaji sama Sayyidina Ali. Sayyidina Ali hidupnya di mana? Di Kufah. Di Mekah yang katanya Mambaul Wahyi, ternyata qiraatnya itu minoritas. Karena di sana hanya sahabat biasa namanya Abdul bin Sa'ib, bukan sahabat akabirus sahabat, bukan sahabat papan atas. Makanya di kitab-kitab qiraat as-sahhul qiraati sanadan Asim. Mergo tok Sayyidina Ali bin Abdul bin Mas'ud. Yang dua-duanya hidup di Kufah. Terus Abu Musa al-Asy'ari dan Mu'ad hidup di Yaman. Dengar oke? Nah, Khalid bin Walid hidup di Palestina. Dibantai Imam Malik disurati Les bin Sa'ad. Kaifa taqulu bi anna ahwala ahli Madinah asad ngene kok disurati wa inna ashabar Rasulullah tafarraqu fil buldan dan semuanya membawa ilmu dan ahwala Rasulullah. Kenapa kamu taksis Madinah? Harus kamu cabut fatwa itu. Dia lagi Imam Malik. Tidak bisa. Ashabur Rasulullah tafarraqu fil buldan. Sapa sing ora alime Ali bin Abdul bin Mas'ud uripe ning Kufah. Amr bin As uripe ning Mosul. Sebutkan sekian. Gak ojo geman kowe dadekno Islam fokus ning Madinah. Imam Malik yang muni ngono. Imam Malik dia tetap saya tidak akan memperbandingkan Madinah dengan kota lain. Aku tetap yakin Madinah itu fauqa kulil bilad. Dari Imam Malik gak apa-apa urusan keyakinan ora apa-apa.
Masalah Madinah Afdhalul Bilad gak apa-apa. Tapi nak sanad ra oleh. Karena tadi coba orang Kufah dok Nabi ternyata lebih cepat. Coba sanate Ibnu Katsir dok Nabi bertele-tele. Ibnu Abbas uripe ning Thaif, rungono Ibnu Abbas uripe teng Thaif. Akhirnya Imam Mujahid ngaji Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ngaji Mbak Zaid bin Sabit. Muter. Wong Mekah kok tok Kanjeng Nabi muter karena yang nempat di Mekah nyun sewu sahabat kelas kedua ketiga. Sementara sing urip ning Kufah jauh dari Mekah Sayyidina Ali papan atas. Abdullah bin Mas'ud. Artinya Imam Les mengingatkan Imam Malik kowe ora usah ngono, ora dadi ana Madinah master Mekah. Master. Piye-piye ashabu Rasulullah sing papan atas banyak yang enggak di Mekah, banyak yang enggak di Madinah. Tafarraqu fil buldan. Akhirnya kita komparasikan ya sudahlah. Madzhab Malik mungkin fil bukah. Tentu kita tidak pernah bandingkan bukahnya Madinah dengan Indonesia. Enggak mungkin Madinah barino Solo kan kasus. Tapi kalau masalah akwal, masalah tradisi, paham ya? Bisa saja orang Indonesia tradisinya lebih mirip Nabi. Kalau saja misalnya mahabbatu ahlil bait, mahabbatu Rasulullah. Orang Indonesia tibaan berjanji. Karena dulu ada biasa zaman sahabat Hasan bin Sabit itu sering gawe qasaid sing madhep Nabi. Berarti sanad madhep Nabi itu jelas. Sementara di Mekah madhep Nabi dilarang, jare koyok kultus makhluk. Masa kowe anut adat Mekah mergo iki ada di Mekah. Ane kita kowe kudu pede kan. Mau dadi wong kudu pede, kudu percaya diri bahwa kita benar dalam bertradisi seperti ini itu benar. Dan sanad kita juga jelas. Dene kira jelas kan aku ora melok-melok maksudnya kita harus jelas no. Kalau sampean rido nempel melok ngono. Nah, dalam hal itu kata Imam Syafi'i beliau komentar al-les afqahu min Malik. Dalam konteks ini Imam Syafi'i mengikuti pendapat les. Artinya enggak mesti sanad itu bertumbuh mengikuti Mekah atau Madinah. Karena tadi jelas sanadnya Imam Asim itu waktu Kufah. Hidupnya itu di Kufah. Coba sekarang sampean kalau ngaji nahwu, ada enggak di nahwu qala ahlul Madinah, qala ahlul Mekah? Enggak ada, yang ada Basrah dan Kufah. Karena ilmu sudah di ashabu Rasulillah sing ahli balaghah, sing ahli apa semuanya sudah pindah Kufah. Ora ono misale ngaji nahwu terus qala ahlul Mekah. Wa qala fahum ahlul Madinah ora ono Kang, sing ono Basrah. Kufah. Mergo wis geser napa? Sembrono. Saiki sering ngene dibantah wong Mekah ra ngono kok Indonesia ngono. Mekah mbek Indonesia ra mulya Mekah. Wah, ora iso. Ora ngomong bodho angel iki. Nak bikoke buk ae oke lah Afdal Mekah. Tapi kalau tradisinya ndak mesti. Mekah tahu di tradisi Abu Jahal ngusir Nabi. Penduduk Mekah itu tahu sepakat ngusir Kanjeng. Lah anak iku mbok anggap master tradisi yo. Mulane do gedeng maulid, lah babae ora ket mati seneng Nabi. Mulane kadang dacal. Kowe biasa wae wong mikir napa? Jero-jero. Mari fitnah no. Cuma ini ilmu ya. Kalau mereka pede menyalahkan kita, kita juga harus pede dengan tradisi kita. Karena ilmu itu harus salah yakin dan harus yakin. Ilmu kok nunuk-nunuk itu apa? Wa atmam tulan nempor nak warodi tulan wiridan ingsun iftar putri semile ingsun aku maring sira kabeh. Al Islam ing Islam tak pilih dinan ing dadi aku. Aku wis rido Islam saiki dadi aku. Mergo wis cukup wis nerangno halal haram. Beda zaman teng Mekah ya, apapun sempurnane Mekah iku Nabi nate sakata. Sakata itu menang. Menang dari mengharamkan zina, ngaramno maling. Tentu Nabi tidak pernah menghalalkan, jangan salah. Nabi tentu tidak pernah tapi kan pernah sakata. Sakata itu bahkan anil khamri pun pernah napa? Sakata, pernah dia. Karena Nabi fokus orientasi nerangno napa tauhid. Sehingga khamr bolak-balik diubi sahabat mergo zaman iku napa sakata. Nggih. Nah, tapi setelah periode Mekah, periode Madinah ini detail. Halal haram itu sudah detail. Makanya dianggap sempurna. Jadi kira usah darani itu. Berarti periode Mekah tidak sempurna. Ya cangkem elek, ora usah muni ngono. Ada periode di mana Nabi dulu misalnya enggak ngaramkan khamr. Enggak sakata, maksudnya tidak ngendikan tentang haramnya khamr. Makanya sampai sahabat niku ya biasa ngeflek. Tapi aja tiru. Zaman niku rong karam, no. Nah, aku wis diflekno utang. Oh
Ayo ngeflekno tenan. Waradi itu lan ridho ingsun ikhtartu tegese milih ingsun laku maring sira kabeh Islam dinan ing khalid dadi agama. Faman mongko sapane wong utur iku kepeksa sapa man fi mahmasatin. Ing dalem ngrasa lesu, majaatin tegese misale lesu ila akli syai'. Maring mangan perkara mimase perkara khurima kang tin haramno apa ma ali ing atase man. Bareng ngono fa akala mongko mangan sapa man kuwi makhurima, ghairu mutajanifin hale ora wong sing Alhamdulillah, itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya, amin. Tunggu video dari kami bersama Gus Baha. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.